hnamv Ziouv Yesu, hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv wuov oc. Ninh corc mv naaic taux naaic ninh gorngv Yesu hnamv nyei haaix dauh. Bun cing gorngv ninh mv zien-zien nyei hnamv Tin-Hungh lorqc. Yiem ninh hnyouv naaic ninh maaih, ninh hiuv duqv leiz-latc, hiuv duqv Ging-Sou longx mv baac ninh mv zien oix fungx ninh ziangh maengc hnamv nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh naaic nyei waac oix bun ninh ganh duqv longx se, yie hnamv nyei se haaix dauh, fai yie gorx-youz naaic haaix dauh, yie horpc zuqc hnamv haaix dauh, yie mv horpc zuqc hnamv haaix dauh, yie gorx-youz naaic haaix dauh. So, Janx nyei waac naaic gorngv, Who's my neighbor? Dongh maengx yiem ga'hlen wuov, caux mbuo nyei biauv ga'hlen, fai wuov ndaangc maengx, yietc dauh mbuo daaih daux mv joux waac naaic oc. Maaih deix neighbor caux mbuo mv da'goih. Maaih deix nzorng mbuo, maaih deix youx mbuo, maaih deix gorngv doqc mbuo, maaih deix caux mbuo sienx fim mv doix. So haaix dauh benx mbuo nyei, ninh naaic gaax haaix dauh yie horpc zuqc hnamv. Yiem 30 mingh wuov douc aqv, Ziouv Yesu gorngv diuh gouv. Taux mbuo gorngv diuh gouv aqv. Yiem 30 mingh, Ziouv Yesu gorngv gouv, ninh mv dau wuov dauh Yauz Leiz fin-saeng, ninh gorngv gouv bun Yauz Leiz fin-saeng, bun yietc zungv duqv haiz. Jangx jienv oc, naaiv mienh camv nyei oc, mv daan Yauz Leiz fin-saeng caux ninh hnangv, mv baac mienh camv nyei muangx jienv nyei. Ziouv Yesu jiez gorn ninh gorngv taux hnyouv, maaih dauh mienh yangh mv diuh jauv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ye^li^ko. So mv diuh jauv naaic yie zaah mangc nor, 17 mile. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ye^li^ko naaic, jauv naaic mv zeiz hnangv mbuo naaiv kuh yangh oc, faaux deix jiex nor, yaac ngau mingh ngau daaih njuotv nyei oc, yaac yiem wuov deic-bung-huaang, yaac maaih dorngx bingx, maaih deix dorngx naaic hmuangx nyei. So hnangv nor maaih janx-waaic naaic zuov jienv. Ninh gorngv taux mv dauh janx yangh Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ye^li^ko, oix zuqc mborqv, oix zuqc luv, laengh gaengv mborqv duqv mv nangh mv daic lorqc. Mbuo mienh gorngv mv nangh mv daic naaic gengh aav lamh daic, maaih deix dien qiex. Haaix dauh yangh jauv jiex? Dauh dauh haaix dauh yangh jauv jiex? Mbuo gorngv sai mienh oc, the priest. Sai mienh yangh jauv jiex buatc haaix nor zoux? Wuic jauv. Lewi mienh fih hnangv nyei, yangh jauv diuh jauv naaic buatc wuic jauv. So mbuo bun cing gorngv m'deix i dauh naaic benx Yiutai mienh nzeic oc. Lunx dauh zuqc mborqv mun daaih bueix jienv ndau jauv-hlen naaic yaac benx Yiutai mienh, weic zuqc ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec nyei oc. Mbuo hnamv daaih hnangv nor. So Yiutai mienh zoux sai mienh, zoux Lewi mienh, i dauh zungv buatc lunx mv baac haaix jangx maiv buatc nor, wuic jauv mingh mi'aqv. Mv gorngv weic haaix diuc. Mv baac maaih deix Ging-Sou gorngv nor, maaih deix mbuo, Yesu yaac mv gorngv oc, maaih deix mbuo gamh nziex maiv hluo zuqc mienh daic mi'aqv maaih uix, fai maaih deix mbuo gorngv gamh nziex dangh mbuo mingh tengx ganh dauh janx-zaqc mborqv ninh mbuo nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv zien lorqc. Mv baac se Ging-Sou yaac mv gorngv mbuox mbuo oc, naaiv se ganh gaav daaih bun mbuo bun cing gorngv ninh mbuo buatc nyei oc. Ninh mbuo buatc wuov dauh zuqc mborqv mun haic mv baac ninh mbuo mv dingh, ninh mbuo mingh jauv mingh. Duqv meih mbuo hiuv mv hiuv bei, yiem sai mienh caux Lewi mienh naaic oc, sai mienh se beiv taux pastor maah oc. Dauh Levi naaic se beiv taux mbuo tengx oc, tengx fin-saeng. Ninh mbuo zungv hiuv duqv Ging-Sou longx nyei oc. Zien-zien ninh mbuo Ging-Sou, ninh mbuo loz Ging-Sou njaaux ninh mbuo nor, ninh mbuo naaic horpc zuqc dingh tengx, buatc haaix dauh qiemx zuqc tengx, ninh horpc zuqc tengx. Obligated, Janx gorngv waac, obligated to help, ninh mbuo haaix dauh qiemx zuqc ninh mbuo zuqc tengx. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo mv tengx oc? Yiem wuov, ninh mbuo loz Ging-Sou gorngv naaic, Cuotv I^yipv Sou naaic, ninh mbuo horpc zuqc tengx dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh, mv gunv ninh mbuo win-wangv yaac baac oc. Liemh jienv ninh mbuo nyei saeng-kuv zungv zuqc dorh nzuonx taux biauv mingh. Hnangv dorh mv taux biauv, dorh an jienv ninh mbuo wuov deix oc, dingc hnoi daaih lorz. Naaic se ninh mbuo njaaux nyei se hnangv nor bun ninh mbuo. So, yiem mbuo mangc taux naaiv nor, mv deix i dauh naaic ninh mbuo zungv dorngc leiz-latc mi'aqv, mv zeiz? Dorngc leiz-latc mi'aqv. Weic zuqc ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv taux naaiv nor, m'dauh njaaux leiz fin-saeng yaac hiuv mi'aqv oc. Naaic ninh mbuo zungv gorngv sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv Ging-Sou longx naaic, buatc dauh daic aav lamh daic mingh tengx ninh zuqc nyungc ga'naaiv yaac wuic jauv mi'aqv. M'dauh njaaux leiz fin-saeng naaic gorngv baac ninh gorqv-jaam daaih ninh hiuv lorqc. Weic Ziouv Yesu hnangv nor longc norm waac-beiv daaih gorngv, weic zuqc ninh mbuo zungv hungh jiex nyei. Yaakopv Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yaakopv mbuox mbuo gorngv 4 zaang 17 yiemc, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, Ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Zoux mv deix i dauh mienh, sai mienh caux Lewi mienh, ninh mbuo horpc zoux, ninh mbuo zungv hoqc duqv hiuv, ninh mbuo zungv zuotc duqv mi'aqv, ninh mbuo mv zoux. Beiv taux mbuo yiem naaiv oc, ih zanc naaiv hnangv maaih cie zong jaax oc, ninh mbuo nyei paramedic fai ninh mbuo nyei law enforcement, jiex ตำรวจ la'haaix buatc mv baac ziex jauv se binc, meih hnamv daaih zuqc fai dorngx naaic, ninh mbuo nyei gong naaic benx emergency naaic horpc zuqc tengx oc. Beiv taux naaiv deix i dauh horpc zuqc tengx, zungv tengx. Yie mbuo nyei cie, mbuo buatc mbuo niouv jienv cie mingh buatc mienh, ndau dingc jienv ndau oc, ping huv fai haaix nor fai mbuo ni horpc zuqc tengx nyei fai? Mbuo baac caux fiem deix weic zuqc dauh mbuo dingc jienv tengx nor nziex, ninh mbuo gorngv baeqc nduov mbuo fai oc, zorqv mbuo fai, luv mbuo fai, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac hnangv mbuo gengh qiemx zuqc nor, ninh mbuo daaih tengx mbuo haiz longx hnyouv gauh oc. Mv baac mbuo mv tengx ganh dauh ni, hnamv daaih hnangv nor. So, bun mbuo mangc taux deix dauh nyei maengc, ninh mbuo naaic horpc zuqc tengx, weic zuqc leiz-latc zungv gorngv mbuox ninh mbuo zuqc tengx, ninh mbuo yaac mv tengx, ninh mbuo yangh ga'hlen mingh aqv. Mv nzunc naaiv, da'faam dauh mienh daaih, Saa^maa^lie Janx. A'ndorm yie mbuo gorngv deix nyei, doqc taux Ging-Sou. Saa^maa^lie naaic, mv dauh Janx naaic, ninh mbuo naaic caux Yiutai Mienh maiv da'goih. Weic zuqc ninh mbuo sienx fim nyei jauv yaac maiv doix, ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac yiem ganh norm dorngx. Ninh mbuo Saa^maa^lie Janx naaic, ninh mbuo yaac zorpc zuqc wuov Yiutai Mienh daaih longc daaih oc, benx yietc buonc, Yiutai Mienh yietc buonc Saa^maa^lie wuov oc. Hnangv mbuo naaiv maaih deix longc zuqc ziex fingx wuov oc. Ninh mbuo naaic ging-nzorng gorx doic, mv oix deix doic, ging-nzorng gorx benx win-wangv nyei wuov. Mv baac dauh Saa^maa^lie Janx jiex jauv, peix fuc haic. Ih zanc yiem naaiv mbuo mangc taux nor, yiem huaav New York nor ninh mbuo maaih wuov deix wuov Muslim camv oc, caux jienv Jewish, benx Yiutai Mienh, mbuo mv baac gengh mv oix deix doic lorqc. Beiv taux se hnangv yietc dauh zuqc mun, hnangv Yiutai Mienh zuqc mun oc, zuqc mborqv nor Muslim taux naaic hnangv nor. Mv dauh naaiv mingh tengx dauh, mv gunv ninh mbuo mv oix gorngv baac beiv taux naaiv se Saa^maa^lie Janx naaic buatc dauh Yiutai zuqc mborqv mun gorngv baac ninh laengz guangc nzengc nyungc-nyungc tengx. Hnangv jien-jieqv caux nyei baeqc mv da'goih zeiz oc. Haaix zanc daix jienv jaax yiem nzorng doic la'haaix. So yie oix bun mbuo mangc taux Saa^maa^lie Janx. Maiv gunv ninh mbuo mv da'goih caux mv dauh Yiutai Mienh sienx nyei jauv mv fih hnangv, mv baac ninh, naaiv gorngv taux naaiv, ninh maaih dorngx ninh geh jienv lorh daaih oc. Ging-Sou mv gorngv lorqc, mv baac mbuo dangh mbuo mangc taux nor, ninh geh jienv lorh jiex jauv, ninh buatc da'hnangv deix i dauh buatc nor, mv baac ninh buatc ganh nyungc buatc, ninh buatc hnangv nor. Ging-Sou gorngv ninh korv-lienh, maaih hnyouv korv-lienh. Wuov deix i dauh buatc zuqc wuov buatc mv maaih hnyouv korv-lienh, mv dauh buatc maaih hnyouv korv-lienh. Ninh hnangv nor zoux, ninh mingh taux wuov dauh wuov, buatc maaih hnyouv korv-lienh mingh. Ninh hnangv nor zoux, ninh gengh tengx nzengc nyungc-nyungc oc. Zorqv ndie an wuov dauh nyei mun nyei dorngx, beu jienv wuov dauh hlorpv faaux lorh. Ging-Sou gorngv ninh zungv geh nyei, ninh hlorpv wuov dauh faaux lorh mingh, ken jienv mingh taux kaeqv biauv, bun nyaanh dauh biauv-ziouv, gorngv i norm da'naa^li^atc nor, naaic beiv taux nor i hnoi nyei gong-zinh bun jienv wuov dauh, aengx jaa jienv waac gorngv, Hei, hei deix daaux nqaang nor, longc zuqc mbu'ziex yie aengx jaauv oc. Longx fai mv longx, gengh tengx taux dauh taux mueiz nzengc oc. Mv dauh Saa^maa^lie Janx, ninh mv gunv gorngv, Hei, siev ninh ziangh hoc mv gunv ninh ndongc haaix beiv ninh zuqc mingh, jauv ndongc haaix go ninh geh jienv lorh ninh zuqc mingh taux dorngx, mv baac ninh laengz dingh njiec siev ninh ziangh hoc, siev ninh zinh nyaanh, siev ninh ganh nyei maengc. Mv hiuv duqv gorngv dangh maaih haaix dauh daaih luv ninh, weic mv dauh haaix lamh daic mv dauh Janx. Peix fuc haic, mv dauh Saa^maa^lie Janx maaih nyei hnamv bun taux Yiutai Mienh. Ziouv Yesu gorngv nzunc naaic, gouv ziangx mi'aqv, nzengc mi'aqv, ninh hnangv nor dau. Ziouv Yesu aengx naaic joux waac wuov dauh njaaux ninh nyei fin-saeng oc. Naaiv deix buo dauh, dongh haaix dauh hnamv janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Mv nzunc Ziouv Yesu naaic se ganh nyungc deix oc. Ninh mv zeiz gorngv, Hei, dauh naaiv benx meih nyei wuov gorx-youz, meih nyei neighbor. Ninh gorngv taux naaiv deix buo dauh naaic, dongh haaix dauh hnamv janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Hungh hec nyei dauh nyei oc. Haaix dauh? Wuov njaaux leiz fin-saeng oc, sai mienh, Lewi mienh. Zeiz lorqc, Saa^maa^lie Janx lorqc, hungh hec nyei. Wuov dauh njaaux leiz fin-saeng hungh hec nyei dauh lorqc, dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Ninh gorngv dongh korv-lienh ninh wuov dauh nor, ninh dau. Mbuo mangc taux naaiv nor, ninh gorngv dongh korv-lienh Ninh wuov dauh ninh zungv maiv gaamv gorngv taux Saa^maa^lie Janx nyei. Ninh ndongc naaic nzorng, ok? Ndongc naaic nyei youz, ninh zungv maiv gaamv gorngv Saa^maa^lie Janx. Ninh gorngv dongh korv-lienh wuov dauh, bun cing gorngv ninh nyei hnyouv naaic maiv maaih hnamv lorqc. Ninh nyei hnyouv naaic mv maaih hnamv Tin-Hungh, ninh nyei hnyouv naaic mv maaih hnamv taux ganh dauh, kungx hnamv taux ninh nza'hmien buonc. Ninh dau gorngv dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Ziouv Yesu gorngv, Zeiz niaa, meih gorngv naaiv dauh duqv horpc dingc aqv. Liuz ninh haaix nor mbuox dauh, Wuov nyungc gunv mingh hnangv naaiv nor zoux oc. Ziouv Yesu gorngv oc, Ziouv Yesu gorngv mbuox dauh njaaux leiz fin-saeng oc, Wuov nyungc gunv mingh hnangv naaiv nor zoux oc, hnangv naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nor zoux. Ziouv Yesu aengx gorngv nzunc hnangv naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nor oc, bun dauh njaaux leiz fin-saeng duqv haiz gorngv Saa^maa^lie Janx haaix nyungc janx yaac baac, mv gunv meih ndongc haaix nzorng mv baac meih zuqc hnangv ninh nor zoux, hnangv ninh nor hnamv taux daauh taux mueiz. Ziouv Yesu ka'naaiv gorngv deix oc, bun ninh hiuv duqv gorngv, meih zungv maiv hnamv yie fai maiv hnamv nyei Tin-Hungh naaic, meih haaix nor haih hnamv ganh dauh? Da'yietv Yo^han da'feix zaang 20 yiemc yaac gorngv taux naaic, Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc nyei, mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Mv dauh njaaux leiz nyei fin-saeng nyei hnyouv se hnangv naaiv nor. Dau duqv zuqc nzengc, mv baac zien-zien naaic ninh maiv maaih hnamv. Da'yietv ninh mv zien-zien hnamv Tin-Hungh, ninh hnangv haaix hnamv ninh nyei gorx-youz? Oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc hnamv mienh. Gorngv baac, gouv baac, dau baac, yiem mbuo nyei maengc, mbuo haaix nor dorh daaih longx? Mbuo duqv haiz taux naaiv diuh gouv waac-beiv oc, yiem Saa^maa^lie Janx longc hnyouv, longc hnyouv nyei korv-lienh, longc hnyouv nyei hnamv, mv dauh zuqc mborqv daic nyei, lamh daic nyei dauh Janx bueix jienv. Mbuo nyei maengc ih zanc mbuo haiz liuz, mbuo mangc daaih mbuo gauh nitv fatv deix haaix dauh? Dongh haaix dauh mbuo gauh zuangv deix fai maaih fiem-fingx gauh hnangv deix? Mbuo zuangv deix wuov sai mienh fai njaaux leiz fin-saeng fai Lewi Mienh, fai mbuo daaih hnangv nzengc dauh Saa^maa^lie Janx, mv fai mbuo hnangv dongh wuov bueix jienv wuov maengx lamh daic wuov dauh Janx? Yie mbuo, mbuox meih mbuo, yie ganh nor, yie zaah nyei ziangh maengc, yie nor hnangv deix buo dauh njaaux leiz nyei fin-saeng, sai mienh caux Lewi, yie nyungc maaih diqv dien, maaih ceng-hlo, maaih douh ganh nyei nzunc hmien, maiv maaih hnyouv guaax taux ganh dauh. Mienh ndortv naanc yaac baac, weic zuqc nyei ziangh hoc gauh jienv ni oc, yie maaih diuh nyungc gauh jienv ni, mingh tengx ninh mbuo. So mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc oc, yie nor yie buatc taux naaiv, meih mbuo nor yie mv hiuv duqv. Mbuo nyei ziangh hoc jaaix haic ni oc, mbuo siemv duqv hnangv deix i dauh nor, se naaic jiex mi'aqv. Njaaux leiz fin-saeng hiuv duqv gorngv daaih, Ging-Sou hiuv nzengc, haih gorngv duqv cuotv nzengc. Douh ninh ganh nzunc hmien, weic zuqc ninh hiuv haic aqv, mv qiemx zuqc haaix dauh. Hnangv mbuo hnangv nor hnamv, caux yie hnangv nor nor, tov Ziouv ganh guangc mbuo nyei zuiz, goiv mbuo nyei eix, zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh taux ganh dauh. Mv gunv mbuo buatc nyei mv baac mbuo maiv hnyouv guaax taux korv-lienh nor, mbuo mv mingh tengx lorqc. Hnangv dauh Saa^maa^lie Janx nor, ninh buatc, ninh maaih hnyouv korv-lienh, ninh mingh za'gengh tengx. Njaaux leiz fin-saeng naaic i joux waac, What must I do to inherit eternal life? Yie zuqc hnangv haaix nor zoux haih duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo hiuv nyei oc, mbuo mv haih zoux yietc nyungc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv haih ei mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei za'eix. Mbuo mv haih njoux mbuo ganh. Kungx Tin-Hungh ganh zoux nzengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo dauh dauh zuqc hnangv dauh bueix jienv ndau ga'hlen aav lamh daic dauh janx nor, fai dauh mienh. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc zuiz gunv nzengc mbuo nyei ziangh maengc, zeiz nyei fai? Maaih norm ziangh hoc mbuo zungv aav lamh daic haic aqv. Mv haih tengx mbuo ganh, mv haih njoux mbuo ganh. Mbuo zuqc maaih norm fiem-fingx hnangv dauh janx nor. Mbuo qiemx zuqc njoux en, mbuo qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo. Kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh. Mv dauh Saa^maa^lie Janx se zuangv nzengc Ziouv Yesu mi'aqv oc, zoux nyei nyungc-nyungc. Weic zuqc gorngv Ziouv Yesu siev jienv ninh nyei weic njang-laangc nyei dorngx, njiec baamh gen ndaam mbuo nyei zuiz, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh haih zoux duqv naaic? tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei zuiz nyei za'eix. Mv daan mbuo naaic mv baac ninh zungv laengz jienv ngaengc waac hnangv nor. Ninh aengx nzuonx nzunc, ninh daaih da'nyeic nzunc ninh oix dorh mbuo nzuonx caux ninh yietc liuz nyei yiem. Ziouv Yesu zoux nzengc mi'aqv, mienh muoz-doic. Njoux en nyei jauv mbuo yietc dauh yietc nyungc mv haih zoux oc. Nyungc mbuo nyei gorx-youz haaix dauh, mbuo horpc zuqc hnamv nyei dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic hnangv fai? Mbuo hnamv dongh zoux longx bun mbuo wuov dauh fai? Haaix dauh gorngv waac doqc mbuo mv hnamv se binc aqv. Mv baac ei naaiv nor, maiv gunv Tin-Hungh bun meih yiem haaix norm qangx, haaix norm ziangh hoc, hnangv jangx jiez gorn nyei gorngv, jiez gorn dauh m'sieqv dorn nor oc, bun qangx ninh buatc taux wuov dauh mienh gox mienh ndorpc lunx, ninh jiez gorn tengx maaih hnyouv. Tin-Hungh bun qangx mbuo tengx ganh dauh, korv-lienh ganh dauh, hnamv ganh dauh. Mbuo longc norm ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei gorx-youz dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei, hnangv hnamv mbuo ganh nor naaic, haaix dauh qiemx zuqc tengx naaic, mbuo m'deix naaic benx mbuo gorx-youz. Mbuo siev ziangh hoc zinh nyaanh weic tengx, hnangv Ziouv Yesu siev ninh ziangh maengc, hnangv dauh Saa^maa^lie Janx oc, siev ninh ziangh maengc zinh nyaanh nyungc-nyungc tengx dauh dauh taux mueiz. Maiv gunv gorngv ninh benx mienh benx janx fai benx haaix nyungc fingx oc, maiv gunv ninh sienx fai maiv sienx, mbuo horpc zuqc tengx fih hnangv. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Yesu gorngv mbuox mbuo ih hnoi, wuov nyungc gunv mingh hnangv naaic nor zoux oc. Hnangv naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nor zoux. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo benx deix haaix dauh yiem naaiv diuh gouv. Yie hnamv daaih yiem yie ganh nyei maengc hnangv yie gorngv nor, deix buo dauh naaic leiz mv go yie maaih deix fiem-fingx oc. Dauh Saa^maa^lie Janx nor, yie maaih deix dien hnangv, mv maaih duqv hnangv ninh nor gengh tengx nzengc nyungc-nyungc. Mv baac mbuo dauh dauh horpc zuqc benx mv dauh lamh daic mv dauh janx oc, qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Mv gunv haaix dauh daaih tengx mbuo, haaix nyungc fingx yaac mbuo a'hneiv zipv nyei. Mv zeiz gorngv meih naaic mv zeiz mienh, yie mv qiemx zuqc meih tengx, dongh norm ziangh hoc mbuo mv haih lorqc, mbuo zungv daic aqv oc. Dongh cun ceix fuqv bun mbuo oc. Yie gorngv deix hnangv nor, tov mbuo Ziouv Yesu ganh, Singx Lingh ganh koi mbuo nyei hnyouv gaengh bun mbuo haih duqv hiuv taux ih hnoi oc, njoux en caux mbuo nyei, mbuo nyei yiem hlen, mbuo nyei wuov neighbor dongh haaix dauh oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Tin-Hungh bun yie mbuo duqv hoqc taux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nyei gouv waac-beiv yiem Ziouv daaih. Yie mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc, yie mbuo mv haih hoqc toux taux camv, mv baac haaix nyungc dongh wuov jienv nyei, haaix nyungc dongh wuov Ziouv oix bun yie mbuo hiuv nyei, tov Ziouv Singx Lingh ganh porv mengh bun yie mbuo, bun yie mbuo haiz liuz, maiv zeiz yiem jienv yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, mv baac za'gengh cuotv mingh zoux cuotv daaih, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, za'gengh cuotv mingh hnamv mienh, korv-lienh mienh, zoux cuotv daaih bun biux mengh yie mbuo nyei sienx fim yiem meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv hnamv haic yie mbuo, siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih dongh yie mbuo haih zoux nyei, yie mbuo juix bun meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh zipv taaih duqv njang-laangc, duqv mengh dauh mengh hoc, yiem meih Ziouv ganh nyei nza'hmien oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Singx Lingh mbuox. Aamen. Laengz zingh oc mienh muoz-doic. Siepv nyei oc.